Wadidaw, ada temukan mainan berlumpur teman-teman. Wahai, coba kita lihat. Wow, ternyata beneran berlumpur teman-teman. Wow. Nah, di sini juga ada keranjangnya teman-teman. Lalu kita kumpulkan dulu. Wahai. Wow, sepertinya kereta api teman-teman. Wadidaw, keren-keren sekali ya. Wow. Apa ini? Wow, ada bersayapnya seperti anomali. Wow, keren sekali. Wow, seperti palu teman-teman. Wow, ternyata ada yang besar juga teman-teman. Wadidaw. Apa ini? Terlihat keren sekali. Wow, sepertinya karakter teman-teman. Nah, tinggal 2 lagi teman-teman. Nah teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan semua. Lalu kita bersihkan. Nah teman-teman, sudah ada air bersihnya. Wow, bersih sekali ya. Sekarang kita bersihkan mainan berlumpur tadi. Wow, kita lihat mainan apa ini. Wadidaw, ternyata ini mobil monster teman-teman. Wow, keren sekali. Lanjut ini. Wow, sudah bersih teman-teman. Ternyata ini dump truk. Wahai, bersih sekali dia. Wow, lihat mainan apa ini? Wadidaw, ternyata ini motor balap GP. Keren sekali. Nah, kita bersihkan ini. Sudah bersih. Ternyata ini mobil truk pengangkat pasir. Wadidaw. Kita lanjut yang ini teman-teman. Wahai, ternyata ini school bus. Wow, keren sekali. Nah teman-teman, sudah bersih lagi. Ternyata ini tank baja. Wahai. Sudah bersih. Ternyata ini dragon. Wow, mengerikan dia. Teman-teman, jangan lupa tekan like, subscribe, dan komen.
Wadidaw, ternyata ini kereta api lokomotif. Wow. Sudah bersih, ternyata ini mobil pengangkat sampah. Wadidaw. Nah, apalagi ini? Sangat panjang ya. Wow, ternyata ini mobil bus telolet. Wah, keren sekali. Oh, ini apa? Sepertinya singa. Wadidaw, ternyata beneran teman-teman, singa. Si Raja Rimba ya. Wow. Ternyata sayapnya terlepas teman-teman. Wow. Nah, ternyata ini bom-bom bini bus ini. Wow. Ini apa lagi? Sangat panjang dia. Nah, sudah bersih teman-teman. Ternyata ini truk kontainer. Wow. Kita ambil ini. Wadidaw, ternyata ini mobil balap. Mobil balap Lamborghini teman-teman. Wow, ternyata ini ekskavator beko. Keren sekali. Kita ambil yang kecil ini. Nah teman-teman, sudah bersih. Ternyata ini bus Tayo. Kita sudah sampai. Sampai nanti. Apa ini? Bersayap dia. Nah, ternyata ini pesawat terbang. Wow. Tinggal berapa lagi teman-teman? Wow, apa ini? Wow, ternyata ini Pantor. Wah. Nah, tinggal satu lagi teman-teman. Sepertinya karakter. Wah, ternyata ini si Venom. I taste blood in the air. Yes. Wow, kalau marah dia sangat mengerikan. Nah, teman-teman, sudah kita bersihkan mainan berumput tadi. Jangan lupa kalian tekan like, subscribe, dan komen.